Meic guayna ta thuanc riu e. Latdiutatmei 20 tuang 32 khou kumna hy e: Ai rui nangniw ta Ravguangc khou khatni kazauzian lat khou nsilou e. Lat hei rui nangniw ta kasiamh thau khang, khatni Ravguangc rui kamei guay khang tiilou nimei suaihiam guay tei tiilou khang e. Ephesiamei kandai nunc ta ramna kadihmei ganv khou, Bumaengh rui Jerusalem tat mak nuh mak ge twna kata katiu the, twna Paul rui sa the. Jerusalem guang tangc pwkhou, tabui pat puni cho thay mak khwan sini, Ravguangc lat chuna tat khang kamei dingloumei tei kiu di the twmei ndauhlou the. Phuamling lungc khou rui, kanin simei angiu pang rui, kalingmei tei sw kaguak kasuakloumei pat puni twna Apostle Paul rui kakhymlou the. Kumhmei ganv khou, gandai nunc chakuina Ravguangc tuang nchumhmei tei thay bam khang katiulou e. Ringhpouc aniu ta nkinglou bam e, khatni dawlou bam e twmei thay khang, Jisu khou lwmloumei guay khang kadaw kaymei nai e. Ravguangc khwan chupat thay khang nkhaloumei Bumaengh ngamv aniu khou nai e. Mi hei rui kaganv kathuic Ravguangc lat khou aniu ta nsui alamlou e. Mi latsiam rui meic guayna ta Ravguangc daeng zay tualou diu o. Thuanc ku the.